Talofa lava, malo le soifua manuia usi mai o le faafofoga o Tala Fou a la Radio Samoa. Toatele paaga a le faletupe le Westpac na faateia i le siaki atu o paleni o teugatupe i le taeao o le Aso Toonai ua overdraft. Mai lea taeao e oo mai ananafi, e le i mapu le tele o faitioga i luga o le social media faapea ripoti ona o le lē lelei ona fesootai mai o le faletupe i tagata aafia. I faamatalaga mai le faletupe, e i ai le faaletonu o fesootaiga tau tekonolosi na lē toesea ai e le faletupe peimeni na faia i le aso 22 ma le 23 o Tesema. Ma o lea na lē sa'o ai paleni i teugatupe a tagata aafia, e ui o lea e taua mai i luga o online banking ua uma ona totogi, peitai e le i toesea. O le faanoanoaga o le toatele na toe ripotia o lea ua lua vaiaso faatoa pisa mai le faletupe, ma o le aveesea ai e aunoa ma se tala e muamua fai mai, ua faateia ai nisi ma ua lē lava ai ma le faasoa i le faaiuga o le vaiaso atoa ma peimeni sa fuafua e faaalu ai tupe ua aveesea e le faletupe. I nisi o molimau faamoemoeina a Tala Fou na aafia, o le faigata o le mea na tupu ona o lea sa faailoa mai lava i luga o online banking igoa o faatauga ma tupe na aveesea. Ma ua faigata ai nei ona faamaonia faamatalaga a le faletupe ona e le i mafaufauina e pue ni ata e fai ma molimau o mea sa vaai i ai i le lua vaiaso talu ai. E oo mai i le taeao nei ua sau tala o le a toe faafoi mai e le Westpac le oo atu i le $800 o tupe na aveesea po overdrafts ma e le o tagata uma na aafia ae e mo na o nisi ma e i ai lava foi taiala e tatau ona faamalieina. O le pō ananei lea ua sau lapataiga e oo mai ai le uluai afā o lenei tausaga i Niu Sila. O le afā ua faaigoaina o Cyclone Hale, o lo o fuafua o le a tele ina tigaina ai le North Island i vaega e i ai Coromandel, ae e le i faasolo atu i Waikato, Taupo ma Hawke's Bay. E tuufaatasia tala o le taeao ua maea sau lapataiga mo Gisborne, le Penisula i Coromandel, faapea Hawke's Bay mo le aso a taeao ma le aso Lulu. O lea ua toe sau isi lapataiga ma fautuaga e tapenapena, a o lea lava foi o lo o tau faamamā le tele o le palapala solo ma lologa, lea na tigaina ai Coromandel mai le vaiaso faatoa uma atu. Ae i uiga loulouā o le tau ananafi, ripotia mai le lē taunuu o faigamalaga a vaa feoai i le sami i Welingtone i le aoauli faasolo mai le afiafi, atoa ai ma le lē mafai ona alu ese mai o le meli tele sa taula i Welingtone, lea na faamoemoe e alu ese i le taeao ananafi, peitai ona o le mamafa o timuga faapea le malolosi o savili na lē mafai ai. I le taliu mai i Aukilani, o lea ua sau tala mai le Waka Kotahi i ave taavale ia lava le onosai ma tapena e ono poloka le State Highway 1 i le feoai ai le vao Bombay ma Manukau ona o le toe fo'i mai o le toatele sa o mo tafaoga. O le fautuaga mai le Ofisa o le Vaai Tau, ia tulimataia pea ripoti o lo o tuuina mai atoa ai ma ia tapenapena ina ne i motusia le eletise. Lavea le van sa i ai i totonu pagota i Aukilani ma e toatasi le pagota na manua ai. Toafā pagota sa i totonu o le van na aumai ai mai le fale faamasino i Waitākere, faamoemoe e auina atu i le toese i Mount Eden. Peitai, na lavea faafuasei i luga o le auala. O isi pagota toatolu na faaauau ona momoli i le toese i Mount Eden seia vagana ai le na faamanualia na ave i le falemai. E tuufaatasia Tala Fou ua toe tea ma o lea ua i le toese. Ma na faamaonia mai e le sui o le Matagaluega e le i lamatia ai le saogalemu o tagata lautele ona o le mea na tupu. E leai se isi o le aufaigaluega sa i totonu o le van na faamanualia i le faalavelave. Faatumulia Manukau ananafi i le koneseti o lo o i ai i Niu Sila nei nisi o tagata pepese lauiloa mai Amerika. O le masina lenei o lo o faasolo ai le Choosey Fest e le gata i Niu Sila nei ae faapea Ausetalia. Ma o lo o taitaia mai e Nelly, Neo ma Ja Rule, faatasi ai ma le lagolago a le isi toafitu o lo o latou malaga faatasi mai. I Aukilani i Saute, na poloka ai ma auala e le gata i taavale a o le tumutumu o tagata na molimauina, ma o se aso lagi lelei pe a faatusa i le tau o le vaiaso talu ai. E le i mafai ona faataunuuina le koneseti a le Juicy Fest i Tauranga ona o le tau, ma o le oo ai o le koneseti i Manukau ananafi, o se fiafiaga e le gata i le au pepese, o le au maimoa, ae faapea ai ma i latou o lo o tuufaatasia. E toe tasi le koneseti mo Niu Sila, lea e faia i le aso a taeao i Whangarei, ae e le i faimalaga atu i Ausetalia mo le fā koneseti mulimuli. Ma tala mulimuli, toeitiiti 600 tagata faaopoopo i toese Niu Sila talu mai Iuni o le tausaga talu ai. O faamaumauga nei mai le Matagaluega ma ua sau ai, a o toagaogao pea le aufaigaluega i falepuipui. Mai le Komesina o Falepuipui ua ia faamaoniaina nei fuainumera ma o se siitaga mai ia Iuni lea sa 7,728 pagota, ae oo mai i le Aso Faraile faatoa uma atu, ua 8,308. E ui la i le utiuti o le aufaigaluega ae mai sui o le Pulega o lo o gafatia. Ripotia e le Newshub, o lo o faagasolo faalauiloa e saili ai nisi leoleo e toese, ma o lo o toatele tagata ua faatalosaga mai ai. O tala na o lenei taeao, manuia lenei aso.